Festival Inakosti je zameraný na prezentáciu svetovej a domácej kinematografie s tematikou sexuálnych menšín. Na prelome septembra a októbra uviedol 55 filmov z 22 krajín nielen v Bratislave. Slovenská časť prehliadky bola aj vo Vrútkach a Košiciach. V podstate chceme na Slovensko priniesť filmy, ktoré na Slovensku chýbajú alebo sú takou raritou. Filmy s touto tematikou sa v podstate zjavia v kinách raz, dvakrát ročne, v televízii podobne. Tento rok si myslím, že festival jednak narastol čo do počtu titulov. Minulého roku sme mali niečo vyše 30, teraz máme 55 titulov z 22 krajín. Okrem toho, festival už nie je len čisto filmovou záležitosťou. V podstate máme 9 sprievodných akcií, sú to 3 divadelné predstavenia, 3 diskusie, 3 výstavy. Takže myslím, že je to taká všeho chuť. V podstate ten festival, filmový festival Inakosti sa stáva festivalom Inakosti rôznorodosti. Ponúkajú sa proste veci, ktoré na Slovensku sa ináč nedejú. V rámci festivalu sa nám podarilo zastihnúť aj tvorcov filmu o najkontroverznejšom a najznámejšom českom gejpáre Vitek Sidovský. Film S dôverou a láskou vznikol v réžii Michala Herca, syna režiséra Juraja Herca. Na festivale ho osobne prezentoval producent a herec Janis Sidovský. Michal Herc, syn Juraje Herce, chtěl dát nám k registrovanému partnerství nějaký dárek, dlouho přemýšlel a pak řekl, že natočí o nás film. Takže byl u mě a u mého přítele denně doma a točil vlastně takový časozběr těch příprav na obřad registrovaného partnerství. Tak zpočátku to samozřejmě bylo narušení soukromí, protože on byl s kamerou nám pořád v patách, ale ukázalo se, že jsme se úplně uvolnili a že ta výpověď, která tam zazní, je vlastně přenosná, protože ten film byl uveden kromě Bratislavy také v New Yorku nebo v San Francisku a ty věci, které tam říkáme, těm rozuměli i lidé úplně jiných národností.